Good evening, fellow Ambazonians. Na the video this wey dey emerge for the attack wey ADF e conduct am for Bamenda yesterday for around Brasseries Junction for 12 noon for afternoon exactly. Three boy dem come open fire for taxi, say dem dey want for shoot taxi dem wey dem be yellow, make dem force dem make dem paint am for blue and white. Na the foolishness this, na the no blinking this, na the extremism this for Ayaba Cho, despite the complaint for all man, despite the suffering wey e dey inflict am on our people, and despite the fact say na La République dey benefit from all this type of intimidation dem wey dem dey bring am against our driver. E don expose our driver dem for extortion at a very high rate. E don put pressure on our people dem, bring intimidation, fear for the heart of taxi driver dem wey e don stop very essential service for our people dem. Make I leave am make wuna hear wetin wey dem dey talk am for the video by wuna self. Dem enter that shop. That see am now. That bullet pass am so, dem enter. Look only the one so. So plenty bullet dey enter, but dem show you one pass. Is that shoot now, man? See the boy there? Yeah. Dem come dey come down for that junction so. Then the first motor wey dey carry car, dem just open am for skin straight so. E go, dem go do strong, go, dem shoot am. E go, dem shoot, dem shoot am down. Dem shoot am all the time. If dem intend for kill some man, dem go just kill am. So na that hear the eyewitness wey dey talk for background. Dem talk say na three boy dem come, dem come stand for junction. Dem open shoot for this motor, shoot the tire dem. Wuna see bullet pass for yi front screen. Na innocent life that wey dem for take am, and dem comot go. So wuna see how dem dey terrorize our people dem. Wuna look for the tire for the motor, the motor yi number sef na number wey e no even carry Cameroon number, wey dey show say na a patriotic driver. Wuna see say e dominate the colour for yi taxi na with red, for show wuna say na person wey e be aware, e dey try for live within all the circumstances. I go like for put Ayaba Cho yi picture now and Mama Wali, because na the people dem this wey instead for stand for correct boy dem, for help our population for ground, dem dey instigate the attack against our people dem. Countless people dem don die for Ambazonia. Public execution for inside Gozang, killing of 10 people dem for inside Bamenda, come throway their dead body for Chair Street. The number goes again and again. This year alone, 42 innocent people dem don die, their family dem don bury am. Because these people dem wey dem be cold-blooded, dem dey for diaspora, for misdirect, misuse and derail our boy dem, turning them into criminal gangs against our own people dem. Dem claim say dem dey wan fight na for free Ambazonia. No, they are fighting for their own interests. They are fighting for their group. They are fighting to destroy our people, and we will continue to call them out for such wickedness, such acts of wickedness. We dey call on our population for do everything they possibly can to defend themselves against such actions dem wey be counterproductive for our public interest. Wuna do everything for eliminate the threat wey dey come from the ADF. Na wuna right for self-defense and na right wey wuna need for carry am out. For the people dem wey dem be behind this stupidity, we go dey call them out for their wicked and evilness. No matter how dem dey try for disguise themselves, it is just wicked and evil. We go continue for dey prap for push a solution wey fit help our people dem come out from this cycle of violence wey some people dem don take and turn am na their job for make money. Dem don become na psychopath dem, dem be joyful for dey see blood make e dey flow for our land. Wuna see for corner, La République, their police dem don come for dey for come investigate. So wuna see say such type of stupidity dem dey instead help na La République, because now na their police dem dey come for dey, dey show say dem dey try for help the driver dem. So Ayaba Cho, Mama Wali, with this stupidity for AGovC, dem dey drive our people dem in the hands of La République. Maybe na their intention that for deliberately dey turn the population against the struggle, for turn taxi driver and bendskin dem against the boy dem wey dem know say e go only help na for destroy the small boy dem wey we get am for ground, wey dey remain for ground zero. So make wuna see am, make wuna be wise, and make wuna know the truth, because only the truth shall expose evil people and only the truth shall set us free.